Kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Cek sound, cek sound. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Cek sound. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Tes. Hubani sipartugas ase hu konsistori. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagi-Mu. Terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagi-Mu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasamu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, satu. Satu, dua, tiga. Satu. Masuk. Ya kan? Nomor 18 kali pas itu. Satu, dua, tiga. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Shalom, hubanta ganupan. Selamat hari Minggu. Sadari on, goran ni mingguta ai ma Oculi, warna liturgi hati rongga, topik mingguta paubah uhur ase ulang magou. Model ibadahta sadari on ai ma model D bahasa Simalungun. Sadari on panggalangan sa-GKPS do hita hu lobei, ai ma untuk dana pensiun pendeta. Halani ai sihol ma pungkah hita ibadahta, masuk hita ma saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 414, ayat 1 das hubani ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Sai mangkawah do matangku dompak Jahowa, ai Ia do paluahkon naheihu humbani siding. Dompakkon Ham ma ahu, maidop ma uhurmu bangku, ai lungunan anjaha madoyuk do ahu. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami paredop ni uhur na tarsulur. Mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani na dob iberehon Ham Anakmu na sasada in hu hamatean, ase marulih bani hagoluhan sisadokah ni dokahni sagala na porsaya hu Bamu. Ajari Ham ma hanami marhitei Tonduymu, ase tongtong mangkawah hanami hu Bamu bani pardalanan ni goluhnami. Ungkap Ham ma uhurnami manjalohon parrohmu hu tongah-tongahnami panorang on, ase ibagas unduk ni uhur hanami manjalo pamintorionmu. Papansing Ham ma uhurnami, ase ibagas hapansingon hanami marsombah hu Bamu. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 384, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sompotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami, martambah sinadongan, gabe ipindai hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lole hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Tompa Ham ma uhur na bayu marhite Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya, nomor 300, ayat 1 das hubani ayat 3. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Jesaya 55 ayat 6 das hubani ayat 9. Pindahi hanima ma Jahowa, sanggah boi ope Ia jumpah. Dilo hanima ma Ia, sanggah donok ope Ia. Itadingkon parjahat ma dalanni, ampa halak pargeduk sura-surani. Sai mulak ma ia bani Jahowa, ase marpangulaki uhurni mangidahsi. Sai mulak ma ia hubani Naibata, ai unjah do Ia manaloseihon. Sedo pingkiranku pingkirannima, anjaha sedo dalanku dalannima, nini Jahowa. Ai songon gijang ni langit humbani tanoh on, sonai do gijangan dalanku humbani dalannima, anjaha pingkiranku humbani pingkirannima. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 142, ayat 1, 2 tambah 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaon na mapansing in, parsarinan sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari ipaondos hanami ma hubani PHMJ kuria on. Shalom ma hubanta haganupan, ase hita PHMJ maju hu lobei on, jongjong hita. Idilo hanami RT-ta ase maju hu lobei. Bapa pakon inang maju nasiam hu lobei. Ya, menghadap hujai lobei ham. Mundur otik. Ya, ase idah hasomanta. Jadi hubanta haganupan, domu hubani SK na parlobei ibere hita hubani sidea, boi ma panorangni. Janah domu hubani sidang jemaat, domma ipatugah hanami ai, janah isungkun hanami keluarga on sirsir pe sihol mangidangi marhitei rumah tangganta. Domu hujai tontu ibotoh hita dua ma horja ni sidea sonari. Ijon pakon i rugo na iboli hita. Domu hujai do ase sirsir ibotoh hita haganup marhitei na ibere hita use SK perpanjangan 3 taon. Ase martambah gogo ni sidea, ipasu-pasu homa hita haganupan. Ai ma domu hubani na sihol ilantik hita keluarga on gabe kepala urusan rumah tangga ni kurianta na sadokah on domma idalankon sidea. Domu hujai ma ase marputar ma hamu jon dua. Anggo inang mungkin i sekolah minggu tene. Ase ibasahon sekretaris jemaatta SK domu hubani penetapan ni sidea. Surat Keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah nomor angka 2 garis miring 3 Romawi garis miring SK garis miring A strip angka 1 titik angka 3 strip 7 Romawi garis miring 2022 tentang pengangkatan kepala rumah tangga GKPS Harapan Indah Bekasi. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah menimbang, satu, bahwa Jemaat GKPS Harapan Indah membutuhkan kondisi dan keadaan gedung gereja yang selalu siap untuk digunakan dalam setiap kegiatan pelayanan, persekutuan, dan kesaksian. Dua, bahwa diperlukan personil yang dapat menyiapkan kondisi gedung gereja GKPS Harapan Indah sebagaimana fungsinya setiap saat. Mengingat program kerja GKPS Harapan Indah tahun 2022 dan sidang jemaat rencana kerja tahun 2022 memperhatikan hasil rapat majelis GKPS Harapan Indah pada acara sermon lokal hari Rabu 16 Maret 2022 tentang perlunya dibuatkan SK dan pelantikan personil yang bertugas sebagai kepala rumah tangga GKPS Harapan Indah. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat Bapak Sintua Irwin Sinaga beserta Inang Marenni Saragi sebagai kepala rumah tangga GKPS Harapan Indah Bekasi. Kedua, dalam setiap menjalankan fungsi kepala rumah tangga diwajibkan berkoordinasi dengan PHMJ. Ketiga, masa tugas kepala rumah tangga mulai bulan Januari 2022 sampai dengan bulan Desember tahun 2024. Keempat, surat keputusan ini berlaku surut sejak 1 Januari 2022 sampai dengan 31 Desember 2024. Ditetapkan di Bekasi pada tanggal 20 Maret 2022. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah atas nama Ketua Pengantar Jemaat Sintua Ricardo Purba, Sintua Hamonangan Purba, Sekretaris Jemaat. Dear, ai ma SK humbani RT-ta, janah na marpardomuan hujai tanda kasih ni kuria, anggo sadokah on ibere hita 900, gabe 1 juta ma per 1 Januari, tanda kasih ni kuria hubani RT-ta. Jadi ai ma na mangikat domu hubani SK ai. Jadi lantik hita ma sidea ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, ondos ma tugas rumah tangga kuria GKPS Harapan Indah hubani keluarga Sintua Irwin Sinaga boru Saragi. Ya, jadi hadap ham hubani kuria, ase malas ma uhurta, ringgas pe sidea mangkobashon ai, atap seksi pe adong acara i gereja, ase berkoordinasi hubani RT-ta, ase haganup ipersiapkon domu hubani acaranta tene. Jadi sonari padas hita ma SK ni hubani RT-ta. Jolo be hita, jolo be adong sada nari na songon ibotoh hita, ase lambin jenges horja pelayanan ni kurianta on, domu hubani malas ni uhurta haganupan. Songon na ibotoh hita, bendahara jemaatta sonari sedang aktif i luar kota. Tontu lang boi homa so pelayanan ni kuria on pasal keuangan. Janah domma hanami marsahap sebagai PHMJ, janah sepakat adong ma na mangurupi bendaharanta, domu hubani periodisasi untuk berikut ni holi, ibaen hita use review atap pe perbaikan, ase boi tetap pelayanan ni kuria on tambah jenges. Sonari pindo hanami Inang Samas Romaida Simanjuntak, ase maju ham hu lobei. Ijon ma ham, ya. Jadi ase ibotoh hita haganupan, membantu arus flow keuangan ni kurianta. Adong do pengeluaran, adong pemasukan setiap minggu. Janah bertanggung jawab hubani bendaharanta khusus pasal keuangan. Jadi haganupan pe anggo adong sisungkunonta tetap do marhitei bendahara kuria. Tapi na membantu pelayanan setiap minggu ibantu Inang Samas Romaida. Domu hubani aturan tata gerejanta, lang adong format ni on sebenarni. Lang adong format wakil bendahara, lang adong. PHMJ ai ma opat, ase ibotoh hita haganupan. PHMJ ai ma opat, pengantar jemaat, wakil pengantar jemaat, sekretaris, pakon bendahara. Ai do PHMJ, ase botoh hita haganupan. Domu hujai do mengakomodir, ondos hubani inang Samas Romaida Simanjuntak na membantu bendaharanta. Janah tetap i bawah tanggung jawab bendahara ni kurianta tene. Jadi haganupan pasal keuangan, ulang salah hita, tetap bertanggung jawab bendahara kurianta, ase botoh hita haganupan. Jadi tarima kasih hubani inang Samas Romaida, ipargogo Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, domu hubani hadearan ni kurianta haganupan. Jadi ai ma na songon tugah-tugah hubanta, ase botoh hita holi, ulang be sungkun-sungkun hita kan ai do. Tapi domu hujai, arap uhur ni kuria hubani inang on, ase idalankon ma horja ibagas na dear. Ulang mambahen aha goranni, gabe sada sungkun-sungkun tene. Tapi pataridahkon hita sebagai pelayan ni kuria on, ibagas unduk ni uhur, ibagas toruh ni uhur, ihorjahon hita haganupan. Pasu-pasu pitah roh humbani Naibata. Sonai ma hubani inang Samas Romaida, ase tarima kasih ma, hundul ma ham. Ya. Dear, tarima kasih, ase martonggo hita. Ham Tuhan Naibatanami, tarima kasih ma Tuhan bani pasu-pasumu hubannami kuria GKPS Harapan Indah. Iramoti Ham dope hanami, janah boi urusan rumah tangga ni kuriamu, keluarga Sintua Erwin Sinaga, boru Sinaga, boru Saragi, sirsir mangidangi i rumah panumbahannami on Tuhan. Ase marpasu-pasu Ham hubani sidea, bere Ham gogoh ase lambin ringgas sidea mangkobashon haganupan domu hubani pelayanan i kuria on. Sonai homa age hubani inang samasnami, inang Samas Romaida Simanjuntak, domu hubani tanggung jawab na iondoskon Ham hubani bendahara kurianami. Ai ma bani tugas tanggung jawab ni bapa on. Martugas ia i luar kota, janah panorang buei kosong i kuria on. Ibere Ham pasu-pasu bannami marhitei inang Samas Romaida Simanjuntak manoruskon horja ai, janah tarima kasih ma Tuhan bani haganupan in. Marhorja ma Ham Tuhan, janah iondoskon hanami ma horja ni sidea Tuhan ibagas tanganmu, marhitei goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamatnami. Amen. Hundul ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 236, ayat 1, 2 tambah 4. Sonari masuk ma hita bani persembahan pujian humbani persekutuan doa pagi. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 372, ayat 1, 2 tambah 4. Sonari tangar hita ma tingting ni kuriata ibagas na saminggu on. Horas ma hubanta haganup. Jadi sesuai kesepakatanta, halani domma ilantik hanami sebagai panitia pengadaan gedung gereja, hanami selaku bendahara setiap minggu padaskon na songon pardalan ni duitta. Jadi bisa ditampilkan, Bang. Jadi ijon ibaen hanami saldo ni pengadaan gedung gereja, mulai ma ai humbani penjualan rumah Alamanda 889.261.000, pengumpulan BNU pengadaan gereja tanggal 30 Januari 20.480.000, tanggal 2 Maret pinjaman dari Sintua John Freddy Purba ATP Porhanger Bekasi, bahat ni 200 juta. Tanggal 2 pengumpulan BNU pengadaan gereja 380.000. tanggal 27 Februari, pengumpulan BNU pengadaan gereja, bahatni 5 juta. Tanggal 3, pengumpulan BNU pengadaan gereja, bahatni 400.000. Tambah janji penerimaan janji iman jemaat minggu kedua, das hubani nantuari, bahatni 30 juta. Total pemasukan haganupan 1.145.521.000. Pengeluaranta untuk tanda booking ruko, bahatni 50.006.500 rupiah. Tanggal 2 Februari, transfer DP ruko na parlobei ATP nomor 37, tambah biaya transfer, bahatni 500.030.000. Bani tanggal 3 Februari, transfer DP ruko na paduahon, tambah biaya transferni 500.030.000. Bani tanggal 13 Maret, ai ma bani minggu na lewat hita acara janji iman, transport pendeta dan bipo acara janji iman bahatni 600.000, konsumsi janji iman bahatni 543.000, duplikat kunci ruko Aralia 35.000, pembelian materai untuk buka rekening sebanyak tiga buah, bahatni 30.000, ai keperluan untuk hita membuka rekening bankta. Bani tanggal 18, domma ibere hita booking fee untuk Hotel Santika untuk keperluan acaranta ai ma bani tanggal 10 Juli, bahatni 15 juta. Pembelian kwitansi sebanyak 20 buah, bahatni 40.000. Ucapan syukur atik pe oleh-olehta hubani Ephorus, halani ro piga-piga panorang na lewat Ephorus hu rukonta na baru, bahatni 500.000. Tanggal 19 Maret, pembayaran gotong atik pe cenderamata untuk siluahta holi na laho manjumpahkon Bapak Abu Rizal Bakri, bahatni 8.580.500 rupiah. Total pengeluaran 1.075.395.000 rupiah. Jadi total saldonta sadari on tanggal 20 Maret 70.126.000. Untuk penerimaan janji iman, jumlah KK 48 KK hita haganupan, pemuda 19, jadi jumlah hita haganupan 67, janah na marjanji iman 43 dope. Iarapkon hanami hubani hita, ase boi hubungi PHMJ-ta. Na halani adong piga-piga mungkin na ari Minggu na lewat lang sompat marminggu, jadi boi holi ihubungi PHMJ-ta. Penerimaan janji iman ibagas na saminggu on, ijalo hita do humbani keluarga Sintua Ricardo Purba, dari janji iman 50 juta, domma ibere 5 juta. Na paduahon keluarga Sintua Hamonangan Purba, janji iman 20 juta, domma ibere 1 juta. Na patoluhon keluarga Sintua Robertson Sumbayak, janji iman 10 juta, domma ibayar lunas. Na mangihut keluarga Sintua Sahat Simarmata, janji iman 3 juta, janah domma ibayar lunas. Na mangihut use keluarga Samas Janerson Damanik, janji iman 25 juta, domma icicil sebanyak 3 juta rupiah. Na mangihut keluarga calon Sintua Romanson Purba, janji iman 20 juta, domma ibayar 3 juta. Na mangihut keluarga calon Syamas Asriani Silangit, janji iman 2 juta, domma ibayar 1 juta. Na mangihut, keluarga Bapak Lustar Damanik, janji iman 6 juta, domma ibayar 1 juta. Na mangihut, keluarga Bapak Berlin Simbolon, janji iman 10 juta, domma mulai ibayar 1 juta 500. Na mangihut use humbani pemudanta Marcelius Saragi, janji iman 2 juta, domma ibayar 500. Na mangihut pemudanta John Ferry Saragi, janji iman ni 1 juta, domma ibayar lunas. Total penerimaan janji iman jemaat sampe sadari on 30 juta. Jadi rincian janji iman on domma ibaen hanami i madingta, boi icek hita holi goranta, iarapkon hanami, ase haganup hita berpartisipasi, anggo adong na sikoreksion, hubungi nasiam hanami. Jadi, ai ma ra mungkin boi padaskon hanami, tarima kasih ma. Shalom. Ya. Tarima kasih ihatahon hanami hubani Inang Bipo na dob sirsir melayani gerejanta sadari on. Sai pasu-pasu Tuhan ma pelayananmu nang sonai age keluarga. Sonari masuk ma hita bani tingting banta sadari on, na parlobei ma i keuangan. Saldo kas bulan pertanggal sadari on 187.144. Subtotal penerimaan minggu, jemaat, resort, pakon umum, bahat ni 12.099.000 rupiah. Total pengeluaran jemaat pakon pembangunan, bahat ni 7.878.885 rupiah. Total pengeluaran resort pakon umum akhir bulan, bahat ni 4.099.700 rupiah. Total penerimaan minggu, bahat ni 120.415 rupiah. Total kas jemaat minggu berjalan, bahat ni 307.559 rupiah. Total kas pakon pengadaan gereja marsaldo 307.559 rupiah. Na paduahon, kondisi keuangan seksi Bapa bulan Februari 2002. Duit na masuk bulan Februari 8.184.000. Pengeluaran 112.000. Saldo per tanggal 28 bulan 2 2022, bahat ni 8.072.000 rupiah. Duit na masuk bani sadari on, galangan PA sesi inang, pusat 42.000, kuria 80.000, kas inang 120.000. Na paduahon, galangan sekolah minggu, Andre pakon Jaden, bahat ni 50.000. Na patoluhon, galangan sekolah minggu, Jire pakon Tian, bahat ni 50.000. Na paopatkon, galangan sekolah minggu, Brian, bahat ni 50.000. Total duit na masuk, bahat ni 392.000 rupiah. Sai pasu-pasu Tuhan ma duit on mardalan ibani harosuhni. Sonari masuk ma hita bani warta jemaat. Na parlobei ma i, ibadah anak sekolah minggu tanggal 20 Maret 2022, kelas besar ibadah offline di lantai 3, yang bertugas MC Kak Roma Sari Purba, Firman Kakak Elserida Sipayung. Untuk kelas kecil dilakukan via Zoom waktu 18.00 WIB, MC-nya Kakak Kiki Simarmata, Firman Kakak Ana Sinaga. Yang kedua, pelantikan Bapak Sintua Irwin dan Inang Mareni boru Saragih sebagai kepala rumah tangga GKPS Harapan Indah dilakukan hari ini untuk periode Januari 2022 sampai dengan Desember 2024. Yang ketiga, pelayanan full timer seresort GKPS Cempaka Putih kepada jemaat di masing-masing gereja. Bagi jemaat untuk HI yang ingin didoakan ataupun konseling maupun berdiskusi firman Allah dapat menghubungi via telepon hari Selasa tanggal 22 Maret tahun 2022, pukul jam 10 sampai dengan 15 WIB. Yang melayani Bapak Pendeta Richard Siboro. Yang keempat, PA seksi Inang akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 23 Maret 2022, jam 18.30 WIB, tempat Gereja GKPS Harapan Indah. Yang kelima, sermon lokal Majelis Ketua Seksi CST, CSY GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari tanggal Rabu 23 Maret 2022, jam 19.30 WIB, tempat GKPS Harapan Indah. Yang keenam, ibadah partonggoan dilakukan pada hari Jumat tanggal 25 Maret 2022, jam 19.30 WIB, tempat GKPS Harapan Indah. Sipartugas ambilan Bapak Sintua Hamonangan Purba, agenda Bapak Syamas Janerson Damanik, doding CST Bapak Detin Simaringga, model B. Tuan rumah Nyonya Dasdo boru Hutagalung. Yang ketujuh, ibadah doa pagi untuk hari Sabtu tanggal 26 Maret 2002 untuk sementara diliburkan. Yang kedelapan, Sinode Resort GKPS Resort Cempaka Putih akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 26 Maret tahun 2022, waktu jam 9 sampai dengan selesai. Tempat Gereja GKPS Cempaka Putih. Peserta haganup parhorja i jemaat-jemaatta, termasuk ma ai ketua-ketua seksi dan non majelis i lingkup jemaat, dihut ma untuk menghadiri acara ai. Yang kesembilan, panitia pengadaan gedung gereja yang baru GKPS Harapan Indah mengundang anggota jemaat GKPS Harapan Indah untuk hadir di gedung yang baru setiap malam pukul 19 WIB dan dapat memberikan masukan perihal sarana dan prasarana yang dibutuhkan agar gedung gereja tersebut dapat kita pergunakan dengan baik pada bulan Juli 2022. Yang ke-10, majelis yang hadir sermon lokal tanggal 16 Maret 2022 sebanyak 23 orang. Yang ke-11, bagi jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk memberikan persembahan ibadah minggu, BNU, persembahan anak sekolah minggu, dapat memberikan melalui transfer ke rekening yang tertera di tata ibadah kita. Yang nomor 12, na martugas bani tanggal 27 Maret 2022, ambilan Bapak Pendeta Richard Siboro, paragenda Bapak Syamas Janerson Damanik, doding Bapak Sintua Irwin Sinaga, tingting Bapak Sintua Ronaldo, panggalang 1, Inang Sintua Betnami, panggalang 2, Bapak Jaris Sintua Jaris Den Damanik. Pemerhati Bapak Sintua Sahat. Pemusik Cila Damanik, singer Inang Evi Turnip, pakon Inang Rohmasari. Model ibadah A. Kesaksian pujian, diakonia. Na hadir marminggu sadari on bahat ni 48 halak. Sonai ma tingting banta ibagas na saminggu on, dear ponduk hita, martonggo ma hita. Iulakkon hanami Tuhan martarima kasih sumbah nai hu Bamu ibagas siang ni ari on. Halani malas tumang do uhur nami Bapa mardalan acara kebaktian nami on ibagas na torsa marhitei ni pasu-pasu na humbamu. Janah domma Bapa ibasahon hanami nongkan nami janah itangar hanami tingting parduiton sonai age kegiatan-kegiatan baik seksi-seksi ibani haganupan ai Bapa na marpardomuan bani gerejamu Bapa. Sai marpasu-pasu ma Ham tongtong. Sai Ham ma tongtong mambere uhur hubennami haganup jemaatmu, baik ma i PMJ, baik ma i majelis pakon kuria Bapa. Sai tongtong ma pasada Ham uhur nami, sai tong sada hanami ibani na manggoluhkon hatamu Bapa. Sonai do ma tarlobih Bapa bani pengadaan gereja na dob iondoskon Ham bani tim pengadaan haganupan ai Bapa, sai boi torsa, sai Ham ma tongtong na mambuat sedia, sai boi torsa haganupan in Bapa. On ma tonggo nami ibagas nai ibagas sadari on Bapa, marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop-hophon ai jalo Ham tonggo elek nami on. Amen. Paima ijalo hita hata ni Naibata, na ipadas ni inang peweta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 107, ayat 3 tambah 5 tambah 7. Bapa inang, hita haganupan age nasiam na i lantai dua, pakon na mandihuti ibadah on marhitehon live streaming, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Megah uhur nami Tuhan. Manipat saminggu on ihasomani Ham hanami, iramotkon Ham goluh nami, ipasonang Ham paruhuran nami. Anjaha marhitehon ni in tambah sehat angkula nami, ronsi partonduyon nami. On ma homa na gabe gogoh nami panorang on Tuhan. Riap hundul hanami kuriamu ibagas na marparsaoran pakon Ham bani ibadah Minggu okuli bani sadari on. Tuhan, mamasu-masu Ham bani ibadah nami on, pasu-pasu Ham hanami age bani na sihol manjalohon hatamu. Pos uhur nami Tuhan, ibere Ham do uhur na tahan mambogei hanami, mambogei hatamu tarlobih, anjaha margogoh hanami manimbili hisap-hisap ni daging nami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo pangindoan nami. Amen. Horas ma hubanta haganupan Bapa inang. Aha do kabarta haganupan sadari on Bapa inang? Puji Tuhan tene, luar biasa sehat jasmani rohani. Seroja nini tene, sehat rohani dan jasmani. Inang bapa hita haganupan, ambilanta bani panorang sadari on, bani Minggu okuli, ai ma tarsurat bani Injil Lukas, pasal 13, ayat 1 das hubani ayat 9. Lukas 13, ayat 1 das hubani ayat 9. Injil Lukas pasal 13 ayat 1 sampai dengan ayat 9. Dear Bapa inang, ase idah hita lobei bani slide-ta tene. Agak diitukan sedikit Bang, supaya bisa dibaca ya. Halani bahasa hita on ibagas responsoria tene. Lukas pasal 13 ayat 1 sampai dengan ayat 9. Dear, domma taridah nasiam tene Bapa inang. Ya, pukah hita, hanami mambasa ayat ganjil, inang bapa haganupan ayat genap tene, age sonai nasiam, na adong na i lantai dua tene. Ipukah hanami ma, pada waktu itu datanglah kepada Yesus beberapa orang membawa kabar tentang orang-orang Galilea yang darahnya dicampurkan Pilatus dengan darah korban yang mereka persembahkan. Yesus menjawab mereka, "Sangkamu orang-orang Galilea ini lebih besar dosanya daripada dosa semua orang Galilea yang lain, karena mereka mengalami nasib itu. Tidak, kataku kepadamu. Tetapi jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian. Atau sangkamu ke-18 orang yang mati ditimpa menara dekat Siloam lebih besar kesalahannya daripada kesalahan semua orang lain yang diam di Yerusalem? Tidak, kataku kepadamu. Tetapi jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian. Lalu Yesus mengatakan perumpamaan ini, "Seorang mempunyai pohon ara yang tumbuh di kebun anggurnya, dan ia datang untuk mencari buah pada pohon itu, tetapi ia tidak menemukannya." Lalu ia berkata kepada pengurus kebun anggur itu, "Sudah 3 tahun aku datang mencari buah pada pohon ara ini, dan aku tidak menemukannya. Tebanglah pohon ini. Untuk apa ia hidup di tanah ini dengan percuma?" Jawab orang itu, "Tuan, biarkanlah dia tumbuh tahun ini lagi. Aku akan mencangkul tanah sekelilingnya dan memberi pupuk kepadanya. Mungkin tahun depan ia berbuah. Jika tidak, tebanglah dia." Naima hata ni Tuhanta banta panorang on, Bapa Inang, jalo hita ma hata ni Tuhanta, marhitei doding pengakuanta, Haleluya nomor 18 ayat 1. Hatamu ale Tuhanku, sai palongkot bayu. Ia, iotang hanami riap hita lobei jongjong, Bapa Inang. Domma nongkan ai adong 1 jam hita hundul. Dear marsikawahan lobei bani na hinaholonganta, kiri kanan muka belakang. Irik patugahkon, salamat okuli. Iya. Tarima kasih, hundul ma hita. Iya, ai do tanda ni na marokuli tene. Lang pitah mangkawah hu babou, mangkawah homa inggot. Samping kiri kanan. Dear inang bapa hita haganupan, boleh dibuka slide-nya, Bang. Keempat ya, slide keempat tadi. Iya. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, sering orang beranggapan bahwa penderitaan yang dialami oleh seseorang itu, apakah karena sakit penyakit, apakah karena ya pergumulan na memang sangat-sangat dalam, i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh ni sada-sada halak, itu adalah akibat dosa yang dia perbuat. Iya, kan lang tanpa isadari hita, ra do hita pe mangkatahon kan, anggo dong ma mardondon naborit ni sada-sada halak, ai ma da dosa ni ompungni do ra ai nini. Lang sadar hita mangkatahon ai. Ra do sonai. Ai ma da dosa ni bapani ma ai nini. Au pe dob posi hubasa firman on. Ya, marsormin au. Gati do hape au beranggapan pasal songon on. Selalu aku mengklaim seseorang itu adalah orang yang berdosa dengan keadaannya. Dan itu juga sudah terjadi, Bapa Inang, di zaman Alkitab, di zaman Tuhan Yesus. Orang beranggapan semakin besar dosa yang dia lakukan, semakin menderitalah ia. Ai ma anggapan ni jolma secara umum. Mudah-mudahan nasiam lang sonai, anggo au ongga do sonai marpendapat tene. Iya. Anjaha bani panorang zaman ni Tuhan Jesus, Ada mengatakan juga bahwa kalau orang benar atau orang kudus lah, orang saleh lah, orang baik lah, dia akan selalu diberkati. Sehingga aman-aman saja hidupnya, katanya. Selamatlah hidupnya. Bahkan baik-baik sajalah. Lang adong masalah bani rumah tanggani. Lang adong masalah bani keluargani. Anjaha kalau seseorang terkena bencana hebat, apalagi mengalami kematian tene. Adong do misalni mate santabi kecelakaan, mate hambani madabuh kapal torbang, mate na mahua pe misalni ai, itu membuktikan bahwa Tuhan tidak berkenan akan orang itu nini. Ya, hebat do sonai kan. Anggo dong anggapan sonai. Ya, mari kita merenung masing-masing tene Bapa Inang, anggo ongga hita berpikiran na sonai ai. Anjaha sonai do na ipahami halak Jahudi bani panorang teks na ibasa hita nongkan ai. Ya. Ija sidea menganggap bahwa penderitaan yang dialami oleh seseorang itu adalah karena dosa dan kesalahannya. Jadi nongkan ai adong dua peristiwa na terjadi tene Bapa Inang. Ai ma na parlobei, ada beberapa orang datang kepada Yesus, menyampaikan berita tentang orang Galilea yang terbunuh oleh Pilatus itu. Katanya darahnya dicampur dengan korban persembahan pada saat dipersembahkan di hadapan Tuhan. Kan ai ma na parlobei, na paduahon nini homa ijon, adong 18 halak, 18 orang meninggal oleh karena ditimpa menara Siloam pada saat ai. Iya. Jadi haduasi on Bapa Inang, orang Yahudi itu menganggap itu karena dosanya. Itu akibat perbuatannya. Ai ma halani dosa ni ompungni pakon dosa ni bapani. Pakon na legan, pakon na legan tene. Nah, tongon do nani ai. Tongon do sonai, anggo dong ma na boritan, anggo dong ma na mate poso, anggo dong ma na mate madabuh, anggo dong ma na mate tarbunuh. Santabi anggo dong ma na mate bunuh diri homa. Halani dosani ma ai. Naha do nani ai. Benarkah demikian? Ai mase sebelum hita nongkan ai mambasa teksta on, sebelum hita mengambil kesimpulan marhitehon ni teks on, kita harus lebih dahulu menyadari Bapa Inang bahwa nini on, bani gambar on, hidup ini adalah seperti bunga rumput. Iya. Maningon isadari hita, hidup ini adalah seperti bunga rumput, sebentar berbunga, berkembang, lalu layu, lalu marurus, anjaha mate. Iya. Jadi anggo porini dakdanak on de, tubuh mulai ma marlajar merangkak, remaja, mulai ma dewasa, mulai ma dewasa matua, domma marumah tangga, dob konsi ai mulai ma homa ompung-ompung. Hundul-hundul ma bani kursi roda. Baru borit-boritan ma, mate ma. Iya. Harus kita ingat itu Bapa Inang. Itu keadaan kita. Songon poyon-poyon do. Seperti bunga rumput. Sebentar bunga lalu layu, lalu bunga pun berguguran, akhirnya mati. Halani ai, maningon isadari hita on do goluhta Bapa Inang. Anggo lang isadari hita on, wajar ma songon tanggapan ni halak Jahudi ai, ya itu karena dosa ni ompungni. Oh, itu karena dosa ni inangni. Oh, itu karena dosanya sendiri nini. Lupa dia kalau hidupnya ini juga akan menuju kematian itu. Lupa ia bahwa goluhni on terbatas do i dunia on. Kan ai do. Ai do ia saya tahu ni John, 1 Petrus 1 ayat 24 ai, sebab semua yang hidup adalah seperti rumput dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur. On ma hita, Bapa Inang. Anggo dingat kita do on. Masih boritan ia tene. Ai Tuhan, holong ateimu. Bere Ham gogoh hubani. Daoh Ho ma au humbani na borit da Tuhan. Kan ai do namin, isadari ma diriku pasal ai. On lang. Ai ma ge, ai na hinan pe, seng ongga marminggu bapani, nini. Ai inangni pe seng itanda, seng ongga idege gareja nini. Dob konsi padidion do baru sai gareja nini. Boh, mintor hebat ma au na mangkatahon ai da kan. Nah, karena aku tidak menyadari bahwa hidupku ini adalah seperti rumput. Inang bapa hita haganupan na hinarga ni Naibata, kita juga akan mengalami kematian. Artini, kita juga akan menuju hubani hamatean ai. Age naha hebatni pe, age naha bueini pe arta na ipatumpu hita i tanoh on, berlalu do ganupan ai, Bapa Inang. Tongkin do ai. Anggo marosuh Tuhan ibere goluh banta 70 tahun, bonus, bersyukur. Ai pe nini, buei do hasusahanni. Artinya tidak ada lagi yang bisa diharapkan. Lang adong pe tarpangajamkon bani goluh on. Dan kematian itu pun tidak tahu kapan. Mate halani aha? Ija? Tanggal piga? Jam piga? Kan lang adong na mambotoh ai. Ai masih pas do songon poyon-poyon ai. Songon doding inang on kan, koor inang ai kan. Songon bunga na i talun, na jenges mangerbangi, tongkin nini. Ai misal anggo jenges-jenges pe hita, ganteng-ganteng pe hita sadari on. Iya, patar ingat. Songon bunga do hape au. Ase dong tong toruh ni uhur, Bapa Inang. Ai do da. Ase dong tong pangkoromon. Ulang mintor urah-urah manilai halak. Ulang mintor urah-urah mambaen dapotni. Ipikirhon lobe. Anggo nini istilah Simalungun ai kan, na dilak lobe bibir ase marsaap. Ipikirhon lobe. Naha do nani. Iya. Inang Bapa hita haganupan na hinarga ni Naibata, halani ai kita menyadari bahwa tak seorang pun yang tahu akan hari esok. Lang botoh hita ari patarta kan? Lape botoh hita dai ni lompah patar, Bapa Inang. Kan lape? Mintor ibotoh nasiam ma dai lompah ni patar? Lape, tongon do ai. Halani ai, mahebat tuma na isobut ni pengantar berita na bani teksta on. Mahebat tu do on. Biar lang ia datang kepada Yesus. Eh, Yesus, ada orang Galilea di sana mati terbunuh. Darahnya juga dipersembahkan bersama-sama, dicampur dengan darah korban persembahan di bait suci, nini homa. Iya. Anggo itafsir-tafsirhon hita bahat do, multi tafsir do pasal on. Adong do na mananggapi, i on biar lang ma on, pajago-jagohon ma on, pajutul-jutulhon diri ma on. Ase ibotoh Jesus, ia ma na bujur. Kan nai do. Ya, adong do homa, ada politik ini. Pakon na legan, pakon na legan tene. Tapi hita haganupan, na mamboan barita on seolah-olah hidupnya itu lebih baik dari yang mati itu, Bapa Inang. Seolah-olah hidupnya lebih benar, lebih kudus dari yang mati dibunuh oleh Pilatus itu, yang mengalami nasib malang tadi. Sehingga mereka dengan gampangnya menceritakan kepada Yesus bahwa itu adalah akibat dosa yang mereka lakukan. Maka mereka menerima hukuman daripada Allah. Tongon do nani ai? Iya. Inang Bapa hita haganupan, lape das hubani slide in da, Bang. Kata Yesus di ayat 3, kembali kepada ayat 3. Mari dulu dibuka lagi ayat 3-nya, Bang. Nini bani ayat 3, balos ni Jesus ma on hubani na mamboban barita nongkan ai. Sangkamu orang-orang Galilea ini lebih besar dosanya daripada semua orang Galilea yang lain, karena mereka mengalami nasib itu. Kan mintor tangkas ma aha do motif ni sidea na mamboan barita ai. Ulang lang ibotoh ho da, mintor hebatan ma ho gakni pakon na mate ai. Ulang lang ibotoh ho da, mintor jagonan ma gakni ho pakon na marsitaronon ai. Makanya jangan cepat-cepat kita mengambil kesimpulan. Ulang podas-podas kita mangkatahon, mengklaim seseorang itu berdosa, begini, begitu. Yesus menjawab, sangkamu orang-orang Galilea yang mati terbunuh itu lebih besar dosanya daripada kamu. Pakon isobut homa bani ayat na papigahon ai. Sangkamu 18 orang yang tertimpa menara Siloam itu juga lebih besar dosanya daripada orang yang ada di Jerusalem. Bapa Inang hita haganupan. Pertanyaan Yesus ini mambungkar paruhuranta tene. Gatinan ma hita ibani posisi na isobut ni Jesus on. Manangka-nangka, manilai orang, mengklaim orang, kan nai do. Jadi ulang mintor songon na hebatan ma hita pakon halak an. Ulang mintor songon na hebatan ma hita halani rajin hu gareja, mintor na lang ongga hu gareja an, aha pe lang ai. Lape tontu, Bapa Inang. Tapi lang dear anggo lang hu gareja. Ai do na porlu ihatahon hita. Na dear bujur, ihabujurhon ma hamingguon ai. Parmingguan ai ihabujurhon ma. On do na dear. Lang, age lang marminggu au, asal ma bujur. Lang dear homa ai. Iya. Ya, baen ma, asal ma diri rajin marminggu, age lang aha pe na ibaen. Lang homa dear sonai. Iya. Tapi maningon dear, bujur, ihamingguhon habujuron ai, ihabujurhon hamingguan ai. On do maksud ni Jesus ijon. Maka jangan sempat kita mengatakan sesuatu yang tidak pas kepada orang lain. Anggo ipatuduh hita halak sonon, matu opat hali hubanta. Sahali do ipatuduh hita halak ai sonai. Ai ma porlu diingat hita, Bapa Inang. Memang songon bunga na i talun do hita on. Dob konsi ai, Bapa Inang hita haganupan. Balos ni Jesus, "Tidak, kataku," nini Jesus. Ai ayat 3, ayat 5 tene. "Jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian." Jadi, lang ipatugah Jesus hubanta hajongjongan ni halak an sonon, hajongjonganta sonon, lang. Tapi dos do. Iya. Aha pe na ipatugah hita pasal halak ai, tak usahlah diurusi itu. Ai do maksud ni Jesus. Dirinta ma urusi hita. Iya. Ulang pala inilai-nilai halak. Dirinta ma inilai hita. Ai do maksud ni Jesus ijon. "Jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian." Buka hita bani slide na palimahon nokkan ai. Aha na ipatugah Jesus ijon, Bapa Inang, mengingatkan bahwa orang-orang Galilea yang berkabar itu tidaklah lebih baik dari yang mati tadi. Iya. Lang mintor songon na bujuran ma sidea na padaskon barita ai daripada na mate tarbunuh i bait suci ai tene. Hanya memang tongon kesempatan bani sidea adong untuk bertobat karena masih hidup. On do na porlu diingat homa tene. Kalau Yesus mengatakan, "Tidaklah lebih baik kamu daripada orang yang mati tertimpa menara Siloam, tidaklah lebih hebat kamu daripada orang yang mati terbunuh itu, kalau kamu tidak bertobat." Ai do ge. Nah, artinya ijon, ketika kita masih diberi kesempatan hidup, diberi waktu untuk berbuat baik, berbuat baiklah. Intinya bertobatlah. Halani anggo lang bertobat hita, Bapa Inang, hal yang sama akan kita alami juga. Jaloonta do homa na sonai ai. Jadi ulang urah-urah kita mangkatahon hal na sonai ai dompak hasoman jolma tene. Ingat hita bahwa kita masih hidup juga adalah orang berdosa. Karena mardosa do hita on, Bapa Inang. Adong nasiam na hadir on pakon na i lantai dua mangkatahon lang mardosa nasiam? Mardosa do hita on ganupan. Sabonar haganup do hita mardosa. Dan karena itu, Bapa Inang, jelas bahwa kita pun akan dan bisa mengalami kematian yang mengerikan seperti yang dialami dua peristiwa tadi, yang dijatuhi Menara Siloam pakon na mate tarbunuh i bait suci ai. Boi do ialami hita na sonai. Bahkan lebih hebat pun juga, lebih ngeri lagi bisa kalau kita tidak bertobat. Anjaha on taridah bani kata-kata ni Jesus, "Tidak, kataku kepadamu." Yang ia katakan di sini dua kali, Bapa Inang. On penekanan, penandasan na maningon ipikirhon hita. "Tidak, kataku kepadamu." Artinya, naha pe parmatei ni halak an, lang lebih hebat hita, lang lebih bujur hita daripada sidea. Maningon isadari hita, kita juga bisa mengalami hal seperti itu anggo lang hita bertobat. Boi do hita mandorab, anggo lang paubahkon uhur, anggo lang marbuah, Bapa Inang. Sebab apa? Bisa saja dosa dan kesalahan kita lebih besar dari mereka. Kan nai do manguhumi, ai lang banggalan dosa-dosanta daripada dosa ni na mate ai. Manguhumi do hita ai, anggo pala ihatahon hita sonai. Hape Jesus mangkatahon lang. Ase ulang hatahon hita ai, mate sonon halani dosa ni ompungni, dosa ni bapani. Kan dong do homa na tartulis bani Bibelta on. Nini, adong sada halak na mapitung humbani partubuhni nari. Susian ni Jesus manungkun bani Jesus, "Guru, ai dosa ni ise do ai? Dosa ni bapani do atap dosa ni inangni? Mase ia sonai?" nini. Aha nini Jesus? Lang adong dosa ni bapani, dosa ni inangni, dosani. Tapi ase talar do harajaon ni Naibata marhiteihon ni ai. Ai do na jelas tene. Jadi lang adong halani on, halani on, halani on. Ya, mari kita juga memperbaiki mindset berpikir kita tentang hal na sonai ai tene. Ase anggo ididah hita, atap itangar hita Bapa Inang, nasib malang orang lain, dear ma hita koreksi diri marhitehon ni ai. Ulang mintor baen kita on, on, on. Merenunglah kita. Pikirhon hita, maruji-ruji hita, pareksa hita, koreksi hita dirinta. Halani pas do nini Paulus ai bani Roma 3 ayat 23 ai. Karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Dan karena kamu adalah orang berdosa, kamu dipastikan akan mengalami maut. Upah dosa adalah maut. Roma 6 ayat 23. Tapi lang haganup halak menyadari dosani, Bapa Inang. Kan ai do, Bapa Inang. Lang haganup menyadari ai. Kebanyakan orang merasa dirinya lebih baik, lebih benar, lebih suci lagi dibandingkan oleh orang lain. Hape ni i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh ni, Bapa Inang, tampilan ni do hasa jenges. Iya, anggo tampilan ni das sipujion ma, nin malah jenges ni. Hape ibagas ai, santabi banta, ulok dari. Ular beludak nini kan. Iya. Anggo tampilan da, iya, kesing, naha ma ni baen kesing te, naha pe boi do baenon da. Iya, hape na dokah-dokah pe, na baru kaluar tahun sadia ai. Anggo iganti kesing ni marhite kesing sonari on, lang taridah ai na lama da, jenges do taridah. Hape ibagas do ma gilok-gilokon. Iya, seperti ular beludak nini kan. Adong halak, ya biar lang manuduhi halak, menghakimi halak, mamodahi halak. Hape dirini sihorokkon dope. Iya. Kan dong do sonai. Lang ibotoh ise dirini. Adong do na taridah bujur. Hape sasintongni nin malah sambor ni paruhuranni. Iya, adong do halak na lang marholong, adong bujur marminggu, hape uhurni daoh humbani Tuhan. Adong do halak hurah-hurah manaksihon hata na so tong on. Adong do halak na rosuh marmabuk-mabuk. Adong do halak na marosuh homa marsahapi, manggosip, nini kan. Adong do halak homa marosuh, ya, aha do nini istilah SMS on. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, nini kan. Bahat na sonon on, Bapa Inang. Sehingga on ma panorang tidak ada kesempatan bagi dia untuk berdoa bersama dengan keluarga. Manonggohon dirini pe seng sompat, apalagi ma manonggohon hasoman. Ya, ini orang-orang seperti itu yang murah mengklaim orang lain, menilai orang lain, menghakimi orang lain. Adong do homa istilah ni sipanggeori ge, Bapa Inang. Ado, anggo istilah i huta nami ai boyok nini ge. Na mardalan i ai, kecobong-kecobong ai ge. Lape mardalan, lape bergerak ia, lape gombur. On ma sipanggeori. Adong do na sonon on. Adong provokator nini kan. Iya. Adong do na sonai ai, Bapa Inang. Pura-pura bujur horjani. Iya, nin malah. Anggo dompak bujur, tundal, nasiam ma na mambotoh ai. Sehingga memang anggo sonon, Bapa Inang, sibolis hurah-hurah ma masuk. Sibolis hurah-hurah ma ia mansedai paruhuranta, na bujur hinan dear nangkin han rumah. Mintor i, ai ma da, anggo i gareja holi sonon-sonon, seng sintong ai da, nina. Age tarpodom ham seng mahua ni, lang mahua da. Age jonam torus modom, lang mahua. Iya. Ai ma anggo sibolis. Iya, anggo sibolis lang marosuh ia hita manangihon hata ni Tuhan, Bapa Inang. Lang marosuh sada sonon. Lang marosuh dear-dear goluhta, lang. Iya. Tawaranni hebat mantin. Nah, tapi hati-hati, Bapa Inang, uji hita ma. Tonduy ni ise ma sadari on banta sonari na manangar hata ni Tuhanta. Tonduy ni sibolis do, tonduy na sintong ai do, hita ma na mambotoh ai tene. Iya. Sehingga memang anggo tonduy na humbani Naibata ai do, Bapa Inang, kita tahu, ai lang hape na talup dope ahu on. Roh hu lobeimu Tuhan. Jolma pardosa do ahu. Lang be songon nongkan ai bani teksta ai. Tuhan, adong ijai mate sonon, adong ijai sonon nini. Mahua namin diri, Tuhan. Ulang das sonai ahu da, ampuni Ham ahu. Anggo ai kan mantap do. On lang, adong ijai sonon nini. Seolah-olah Tuhan itu tidak tahu apa yang terjadi di tengah-tengah masyarakat itu pada waktu itu. Ya, jadi hati-hati hita inang bapa, ase ulang urah-urah hita mambahen dapotni tene. Halani ai bani na mangihut hita, ambilan on paingatkon hita ase diingat hita bahwa diam merenung diri itu jauh lebih baik, Bapa Inang, daripada membicarakan orang lain dengan segala penderitaannya. Iya. Diam lebih baik. Misalni, age na mahua pe hasoman, ai aha gak ni untung ni hita masahapi ai. Misalni. Iya. Lang adong untung ni ai. Nah, contoh ni sonon be hanami, ai ma da. Halani dosa ni ai ma ase sonai panjaloni. Iya. Ai ma da, biar lang da satong i gareja martauri da satong nini. Hape aha pe lang nibaen nini. Ai aha ma porlu ni ai sahapi hita. Berdiamlah. Renungkanlah. Katakanlah dalam hati bahwa aku tidak layak di hadapan Tuhan. Karena kesempatan bagi kita semasa hidup ini memperbaiki do, Bapa Inang. Lang na laho pabagaskon hasedaon ai. Dan kembali kepada awal, ingat hita on songon poyon-poyon. Tidak ada kepastian. Tidak ada yang abadi bagi kita. Jadi, aha hakta menilai orang lain, Bapa Inang? Ai ma na isalahkon Tuhan Jesus bani teks on. Ai dia sihatahon, sangkamu yang mati itu lebih besar dosanya daripada kamu. Jadi mau mengatakan, mari kita lebih baik berdiam diri. Sahali nari, Bapa Inang, hidupta on tidak pasti. Siapa bisa memberi kepastian tentang hidup kita? Hidup dan apa saja yang kita miliki ini akan berlalu, Bapa Inang. Kan ai do? Jadi anggo berlalu do, oi, marpanorang do hape au manggoluh. Marpanorang do hape au kuat. Marpanorang do hape au boi sonon. Kan ai ma ibagas pikiranta, Bapa Inang. Anggo dong do pikiran na sonai ai, maka akan selalu memikirkan yang baik. Berusaha berjuang untuk melakukan yang baik. Ai ma na isobut bertobat, marbuah. Anggo Jesus patangkaskon bani teksta on, ibere do pengajaran tentang pohon ara yang tidak berbuah. Iya, pohon ara yang tidak berbuah tene. Lape on da, Bang. Pohon ara yang tidak berbuah itu, nini ijon nongkan ai bani teksta ai tene. Pemilik kebun itu ingin menebangnya. Karena apa? Karena tidak dapat memberi buah. 3 tahun ma itadingkon da, Bapa Inang. 3 tahun ma pohon ara ai tadingkon, lalu dia datang kembali melihat, itorih ma buahni, seng adong. Halani pusok ma uhurni, ihatahon ma bani pakorjani ai. Robohkan i ma malahon, tebanglah ini. Nggak ada gunanya hidup ini. Ini sepertinya merusak tanah ini. Iya. Jadi roh nini pakorja ai, adong holong, adong hape kesempatan tene, hupatugah ma lah, tuan nami. Biarlah dia hidup 1 tahun ini. Aku akan mencangkolnya. Aku akan memberi dia pupuk. Aku akan memberikan dia, ya, asupan-asupan gizi. Ase tahun na roh koli roh kam, mulak kam hujon, marbuah ma ia. Tapi anggo lang pe, tuan nami, age roboh kam, nini. Ya. Artinya itu, Bapa Inang, diberi kesempatan supaya kita bertobat, berbuah. Kita masih diberi kesempatan untuk menyatakan kalau kita ini adalah benar-benar anak-anak Tuhan yang baik. Anak-anak Tuhan yang selalu berusaha untuk melakukan yang baik. Ai mase on do dalanta hu mamareksa diri be, parhorja, age anggota ni kuria. Paubah hita uhurta. Dodingta nongkan ai. Hona do ganup hita kan, lang pitah bapa, lang pitah inang. Hona do hita haganupan, paubah kam uhurmu bapa, inang, hita on haganupan. Paubah uhur humbani dosa-dosa. Dan kalau sudah berubah, membawa buah hidup yang menjadi berkat bagi banyak orang sebelum waktunya terlambat. Anggo nini istilah ai, marpanorang do hita manggoluh on. Iya, ai lang binotoh dapatar mahua hita on. Halani ai, sebelum ajal menjemput, nini ijon bertobatlah, berbuahlah. Bapa Inang, termasuk bencana kematian yang mengerikan yang menimpa orang lain, itu merupakan panggilan bagi kita untuk bertobat karena kita masih hidup. Jadi ulang mengklaim, mate si anu tene. Ai ma da, ya na hinan kan maringori do ia pakon paramangonni. Ai ma halani dosa ni ai nini. Mate si anu, ai ma do. Ai ma dosa ni ai, lalap do marselingkuhi nini. Takatiga ni didah ni ai marselingkuh. Ia mangkatahon sonai. Iya. Seharusnya itu, Bapa Inang, kesempatan bagi kita melihat diri kita. Kesempatan bagi kita memperbaiki diri untuk bertobat. Anggo nini bani sibasaonta nokkan ai kan Jesaya ai, mumpung Tuhan masih memberi waktu dan kesempatan, bertobatlah. Datanglah kepada Tuhan nini do. Iya, ulang patambah-tambah dosa. Tapi kurangilah, kurangilah dan hilangkanlah. Ase ulang madabu hu bagas dosa na menghakimi. Jadi on, gambar on, idah nasiam ma lobe jari-jari in. On biar lang ma i jolma na bujur in da. Iya. Ituduh ma na sahalak on. On ma jolma na mardosa nini. Ho ma, dosamu bue, dong na mangkatahon, ho manangko, dong mangkatahon, ho berdusta, dong mangkatahon, ho berselingkuh nini. Haganup ma tangan ai manuduhkon hubani. Semua orang mengklaim dirinya itu adalah orang berdosa. Nah, anggo gati hita menyadari hal na sonon on, Bapa Inang, ambilan on mengajak kita untuk merenung, daripada asik menilai orang lain, daripada asik mengklaim orang lain seperti gambar ini, mencari kesalahan orang lain, bercerminlah untuk mengenali diri kita, siapa kita. Ulang-ulang parahan hita pakon na ituduhon kan? Kan ai do. Iya. Biar lang hita mangkatahon si anu begini, begini, begini ni. Hape parahan do dosa na ihorjahonni. Halani lang taridah. I hagolapan ai do ia mangkorjahon dosa. Anggo on talar. Ya mungkin baru manangko mara Sibaya on. Marga aha ma be hita on, marga Sinaga on. Age marga Damanik lang mahua. Iya, kan ai do. Iya. Hape parahan do dosanta pakon humbani. Jadi halani ai, Bapa Inang, mari kita merenunglah. Anggo dong pe na sonai ai, mintor buatlah kesimpulan. Ai tene au pe. Jolma pardosa do au, banggalan do dosangku pakon ia. Mase porlu hita merenung diri, Bapa Inang? Karena dengan cara itulah kita bisa memakai kesempatan semasa hidup ini. Anggo domma ipake hita kesempatan ai, manggoluh hita untuk Tuhan ma. Jadi pori mate pe hita, na mate na mahua pe, mate ibagas Tuhan ma hita. Manggoluh barang mate, tong ma hita ibagas Tuhan. Amin, Bapa Inang. Iya, halani ai paima iujungi hanami dong video tene. Mungkin domma ongga ididah nasiam on. Bisa diputar, Bang? Na mangingatkon hita bahwa hidup ini adalah seperti rumput dan akan berlalu. Sabar hita tene. Video on, Bapa Inang, mengingatkan kita bahwa saat kita hari ini pun, ini juga akan berlalu. Parjumpahanta on pe akan berlalu tene, intinya. Lang boi tene. Coba. Lantas, ia menjadi rendah hati kembali. Ketika kita mempunyai masalah besar ataupun sedang dalam kondisi terlalu gembira, ingatlah kalimat, "Yang ini pun akan berlalu." Tidak ada satupun di dunia ini yang abadi. Jadi, ketika kita punya masalah, jalanilah dan janganlah terlalu bersedih. Demikian juga, tatkala kita sedang senang, nikmatilah dan syukuri. Jangan lupa diri. Ingatlah, apapun yang kita hadapi saat ini, semuanya akan berlalu. Untuk itu, tetaplah sejuk di tempat yang panas, tetaplah manis di tempat yang begitu pahit, tetaplah merasa kecil meskipun telah menjadi besar, dan tetaplah tenang di tengah badai yang paling hebat. Semua yang ada di dunia ini tak ada yang abadi, kecuali ketidakabadian itu sendiri. Selamat menikmati hari yang indah ini, yang ini pun akan berlalu. Ya, terima kasih. Na tang parpudi sahali isebutkan nami, mari Bapa Inang, kita harus berbuah. Tidak persoalan berapa lama kita hidup. Tidak persoalan berapa lama kita diberi kesempatan. Tapi hidup kita adalah hidup yang berubah dan berbuah. Amin, Bapa Inang. Mari kita respon firman Tuhan dengan bernyanyi dari Haleluya nomor 332 ayat 1. Martonggo ma hita. Ai ma tongon Tuhan, bani kesempatan na ibere Ham hubannami, itu boleh kami pakai dengan sebaik-baiknya, seturut dengan kehendak Tuhan. Ajar kami, Bapa, tuntun kami untuk selalu mendengar dan melakukan firman-Mu. Tarlobih Tuhan, ase ulang urah hanami madabuh hubagas panguhum-uhumon. Ulang urah hanami mambahen nilai dompak hasoman na legan. Tapi biarlah segala sesuatu yang boleh terjadi di tengah-tengah kehidupan orang lain, itu kesempatan bagi kami untuk mengoreksi diri masing-masing, sehingga hidup kami lebih berbuah lagi. Tarima kasih Bapa bani hata-Mu panorang on. Tonduy-Mu na pansing mambere gogoh bannami, ase margogoh hanami mangarusi tarlobih mangkorjahon in. Pos uhurnami Tuhan, daoh do kuria-Mu humbani horja na lang iharosuhkon ni uhur-Mu. Tapi totap hanami rindu untuk selalu melakukan kasih satu dengan yang lain. Terima kasih Tuhan Yesus. Pasu-pasu Ham ma haganupan horja ni kuria-Mu, tarlobih kegiatan na manipat panorang on Tuhan, das hubani na laho masaloseihon sura-sura-Mu i tongah-tongah ni kuria-Mu dalam rangka pengadaan gedung gereja. Domma marpala-pala kuria-Mu on Tuhan, pataridahkon malas ni uhur ronsi pasu-pasu na binere-Mu hubani sidea. Dalan ni sidea ma in lambin martarima kasih hu Bamu. Ase totap Ham Tuhan mamasu-masu kuria-Mu on, mamasu-masu kesehatan ni sidea, tarlobih mamasu-masu pakorjaan ni sidea atap aha pe Tuhan. Biarlah itu boleh membawa berkat dalam kehidupan mereka. dan boleh membuat mereka menjadi berkat bagi orang lain. Tuhan Yesus, totap do hanami mangelekkon hu Bamu, ase pasada Ham ma uhur ni kuriaMu on, age ronsi parhorjani, ase sauhur sapanriah kuriaMu on Tuhan, manolopi horja na banggal, na pinaondosMu hu tongah-tongah ni kuria on, gabe boi in menjadi hasaksian i tongah-tongah ni masyarakat na adong i Bekasi on. Tarima kasih Tuhan, bani na saminggu na salpu, domma iahapkon hanami pangkasomanionMu. Sonai ma tenger ni uhurnami Tuhan, saminggu ke depan, tongtong ma kuasa ni TonduyMu manggomgom tonduynami, manjagai hanami, mambere malas ni uhur bannami, ase totap hanami on Tuhan boi marbuah. Lang pitah marbuah, tapi marbuah na tama, marbuah na ramos, na hinarosuhkonMu, anjaha gabe malas ni uhur i tongah-tongah ni goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganupan dosa palanggaronnami, holong ateiMu Bapa, sasap Ham ma in, ase talup hanami mangelek marsombah hu Bamu. Tarlobih bani haganup niombahnami Tuhan, niombah na sedang pakon na domma salosei ujian akhir sekolah, pakon na sihol mandihuti ujian kenaikan kelas. Sonai homa Bapa, persiapan ni niombahnami haganupan, na sihol memasuki dunia pendidikan i tingkat universitas. Tuhan Yesus, bere Ham uhur na torang bani haganup niombahnami. Bere Ham kesehatan, semangat belajar, semangat berjuang untuk melihat apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam kehidupan mereka. Tuhan, tugas nami sebagai orang tua pitah mendorong, mendoakan, anjaha mambere aha na porlu bani sidea sesuai hubani kebutuhan ni sidea. Tapi mangayaki sura-sura ni sidea, Tuhan Yesus, hu Bamu ipaondos hanami. Sai Ham ma na manggoki sura-sura ni niombahnami in haganupan. Atap huja pe sidea marsura-sura manoruskon parkuliahan, mangindahi horja, bahkan juga mencari pasangan hidup. Tuhan, holong ateiMu Bapa, bere Ham ma dalan bani sidea. Bere Ham semangat sukacita, ase totap niombahnami in mardalan ibagas hasintonganMu. Ipaondos hanami homa Tuhan haganupan orang tuanami, bahkan mungkin juga yang bergumul tentang kesehatan, sonai homa tentang ekonomi, pekerjaan, bahkan juga rumah tangga. Tuhan Yesus, haganupan in talar do Bamu Bapa. Lang adong na ponop, age sangkidop mata pe in i lobe-lobeMu. Tapi haganupan talar. Halani ai ipaondos hanami kuriaMu on hu Bamu. Mulai humbani dakdanak na maposo, bapa inang na domma menjelang lansia, pakon haganupan Tuhan kuriaMu, ase Ham ma na patorsahon pargoluhonnami haganupan. Maidop Ham Bapa, on ma tonggo elek-eleknami hu Bamu, marhitei Jesus Kristus, holong ateiMu, jalo Ham tonggo pangindoannami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kasih setia-Mu, Tuhan, dari hidupku. kutemui. Dari semua yang Kau janjikan, tiada yang tak terpenuhi. Andaikan ku harus memilih, tetap hatiku pada-Mu. Tak satu pun dapat menggantikan-Mu, hanya Kau yang berarti bagiku lebih dari semua yang ada. Kaulah segalanya bagiku. Tak ingin ku berpaling dari-Mu selamanya. Ku akan menyembah-Mu, Tuhan. Dari semua yang Kau katakan, tiada dusta kutemui. Dari semua yang Kau janjikan, tiada yang tak terpenuhi. Andaikan ku harus memilih, tetap hatiku pada-Mu. Tuhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta be. Amen. Hundul ma hita. Shalom ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu ma. Tarima kasih bani hasisironta, domma dear mardalan ibadahta, tarpuji goran ni Tuhanta. Mungkin otik panorang tene ase tangar hita lobei, domu hubani perkembangan ni gedung rukonta ai. Ase haganupan boi dapotan informasi hita haganupan, janah boi ibagas na saur sapanriah, ibagas tonggo ase dapot sura-suranta. Ibere hanami nasiam pengadaan gedung gereja, ase sirsir nasiam hu lobei on, janah ase patugah nasiam hubanta haganupan, janah malas uhurta mangidah PHMJ tene, opat-opat hanami nongkan i lobei. Tandana saur sapanriah mangkobashon horja i kuria on. Jadi hubani nasiam pengadaan ase hu lobei nasiam, patugah nasiam lobei langkah-langkah na sihol ibaen hita bani waktu na dohor on. Terima kasih. Jadi bani bendahara, sekretaris, tim koordinator, sai ro ma lobei. Ya, shalom. Terima kasih ma hatahon hita bani Tuhan, domma mardalan ibadahta ibagas na jenges. Terima kasih homa bani Inang Bipo, lalu melayani bani sadari on. Na parlobei, Hanami dari tim pengadaan gereja akan memberitahukan, patugahkon sonaha ma sonari perkembangan ni horja nami, sonaha ma perkembangan ni na horjahon nami das bani sadari on. Na parlobei patugahkon nami, na domma direncanakan kami dan sudah 90% selesai. Satu, proposal sudah selesai. Stiker sudah. Rekening Mandiri sudah. Jadi tek adong pe nasiam na laho martransfer janji iman untuk pengadaan gereja, langsung ma hu rekening Mandiri, ma tertera ganupan ai. Nah, jadi untuk kalau program sudah kita lakukan semua, sudah terlaksana seperti janji iman sudah kita menjanjikan di depan pendeta minggu na lewat. Na patoluhon tanggal 26, hanami pe boi do puncak untuk bagaimana spontanitasnya daripada kumpulan Simalungun. Jadi haganup on na huhatahon ai, ai masih sumber dana. Jadi on semakin hari semakin dekat ma on. Ai ma pembayaranta gedung gereja ai tanggal 4 bulan 4. Jadi itulah tadi sumber-sumberna, na pertama ai ma na laos pikironta, na paduahon, bahwa gedung Hotel Santika sudah kami booking dan sudah dikasih 15 juta tanda jadi. Dan itu masih kita persiapkan 200 orang, per orang 200 ribu. Itu sudah ikut fasilitas dan kita dapat satu kamar. Jadi semua rencana-rencana perkembangan tinggal hita ibani sada uhur nama nai. Hanami haganupan sebagai tim, setiap malam pe hanami ijai do untuk membicarakan sonaha langkah-langkah. Nah, terakhir untuk tanggal dikasih kami waktu untuk tanggal 23, 24, 25, antara di sinilah kami pertemuan dengan ARB, Abu Rizal Bakri. Ya, dan kami dipertemukan di gedung apa teh, yang Bakri di Kuningan, Bakri 46 di Kuningan di lantai 4. 6. Jadi kami sudah dikasih kesempatan dan waktu. Jadi ase martonggo hita ge, tori liah ka jiwa gal humanang pala pusing binami on. Mungkin tambah mubur nami lah, lang be. Halo. Tapi marpangarapan tumang hambani ai ma staf daripada Abu Rizal Bakri itu berharap tumang hanami memang bisa kita mendapatkan dari sana. Dan apa yang kami persiapkan ke sana, songon rencana nami, ase tangkas ma nasiam, mambulangi do, manggotongi do sai. Jadi adong do tortor tolu, tortor sombah pe bere nami do, na bana mengharapkan tradisi ni Simalungun sebagai raja. Jadi ai ma sebagai tanda mata bani hita, lang kumalar roh hita, perlu hanami langsung ai ge. Adong do dalanta mangelek manjalo bani ia. Jadi itu mungkin terbatas, paling-paling 30 orang. Jadi hitung hanami panitia pembangunan, inang bapa, PMJ empat, tambah pendeta. Jadi agak terbatas. Mungkin itu aja mungkin sudah 30 ya. Tapi anggo adong na berhalangan di panitia pengadaan, ase patugah hita, ate ra adong na boi masih dihot jemaat on. Jadi bebas do. Ma program-program nami. Baru na terakhir, anggo boi pangidoan nami hubani hita haganupan, ase boi lebih cepat nami bergerak. Anggo boi, boi ma cicil hita janji iman ai. Alana anggo lang adong nangkin ai haganupan duit ai, aha sihorjahonon nami, aha manuhor semen. Alani anggo paima pestanta do hita nanti di tanggal 10 Juni, ya, paima kin ni, lang adong sihorjahonon, jadi anggo adong ma, mulai ma cicil hita janji, arap uhur nami, na mangelek do hanami dari tim, arap tumang uhur nami, ase boi cicil hita na sadia pe ai. Ase anggo jop pe 50 ribu, jop 100, anggo ganup pe tumpu do ai. Boi ma manuhor sasak semen. Ai ma na sada pangarapan nami. Na paduahon, anggo boi, alani setiap malam do hanami jai. Ase ro ma nasiam na mambere masukan, sonaha ma gani ide-ide na baru. Karena hami tiap malam do, unang ge adong hita on be. Sada ma hita. Ini udah bagus gereja kita, gambarnya sudah ada, ini sudah, tinggal kita menjalankan ini. Ini lang adong be. Otik homani parroh ni Ephorus sudah tidak kami sangka. Jadi pada saat pagi saya mau jemput Ephorus. Jadi unang lagi suku mana bilang langsung naik. Hanami waktu ada mau ke Bank Mandiri, ternyata saya WA Kepler Hanger. Lang boi ra sadari on sogop ma hita, hudia, laho manjemput Ephorus do au. Laho hu Summarecon on untuk ada meeting. Jadi, anggo sonai do, coba mungkin ni boi do ujung, ya, lang huboto hanami, waktuna pe jam 10 kan, hape tunda jam 4. Jadi, mundur ma ulakkon, atur jam 10 do jemput bana, jadi jam 4, jam 5. Masuk marapat ma i Summarecon. Jadi jam 9 ma, jam 8 ma gakni telepon Pranger ulakkon. Boi do hamu jon ini. Gakni usahahon ma gakni. Ai do parahannya, jadi lang adong direncanakan. Makana marsolot do hanami adong na markaus-kaus, sonaha do manjemput pina sonai. Tapi ya itulah, jadi tambah yakin kita bahwa gereja ini pasti jadi dan Ephorus, Bapak Ephorus pun sudah martonggo jadi. Jadi semakin semangat tu mani pada itu. Jadi lang lo pareses. Jadi lang adong dia, lang sengaja. Jadi lang adong hita ge. Oh, Ephorus, apalagi piyo hanami, lang adong sonai. Nah, jadi bani nasiam inang, khususnya inang GKPS Harapan Indah, na mansupport hanami, mungkin roh do nasiam hujai, artini, rani-rani marapat masuk angin, ibaen nasiam kopi, ibaen sipanganon. Kalau kenyang terus angin itu masuk. Tapi kalau lapar hanami hombar tumpu mani, ra ma masuk angin. Jadi malas suruh nami nasiam. Jadi haganup inang Harapan Indah do ai, lang na hujai lang, haganup do ai. Ai ma nangkan kebersamaan ai, haganup do ai. Nah, jadi kami juga sengaja tidak mau mengurangi dari, iya, ai holong ni uhur ni inang do ai, patupu-tupu. Sadia ko, sadia ko, patupu pisang, igoreng, ibaen aha, posal, adong mamboan aha, indahan, adong mamboan katori, adong mamboan gado-gado. Ya, jadi tong, jadi lang adong mengurangi daripada kas pembangunan, pengadaan. Jadi malas uhur nami mani bani nasiam inang, haganup inang do ai na berperan ijai, lang homani ise na hadir ai lang. Haganup do ai. Jadi malas ma uhurta, sada ma riata, ase boi haganup berjalan on. Jadi, atau adong tambahan, tambahi bendahara, otik nai hita sebagai tim pengadaan gereja, yang paling penting kita harus teliti masalah pengeluaran dan penerimaan. Artinya, maningon porsa iliak hita do pembuatan na jenges tetap seperti tadi hubani huria on, ase banggal nasida marsibere-bere. Alana, anggo lang jalur homa be hita, ate na hudia do be halak i. Bisa aja. Jadi itu udah mantap itu setiap minggu bikin pengeluaran, penerimaan, pengeluaran, penerimaan. Jalar bagus. Nasida malian ura atau lelekian misalnya 1 juta ra jadi 2 juta. Alani jelas ya. Ah, lagi. Tapi ngono hita lang jelas. Ya, tidak bikin luar mangan-mangan ini kok makan. Enggak, itu manusiawi. Saya juga kalau ada pembukuan nggak beres, ya, saya juga mau ngasih, tapi kemudian, oh, 1 juta perak tambah 2 juta. Jadi, ai ma sebagai bani hita tim pengadaan itu paling utama itu harus kita hati-hati. Jadi, anggo adong do tambahi sekretaris manang bendahara nami, tapi ma. Apa be? Jadi, ai ma perkembangan ni pembangunan ni gerejanta, yang penting semangat kita bulan 7 kita sudah pasti beribadah di sana. Bagus nanti itu, rapi lagi. Terima kasih. Tepuk tangan kita tene. Ya, jadi domu hujai adong do dua kegiatanta na sihol baen hita holi permanen. Hari Selasa on adong do JR sonaha holi mangondoskon gotong pakon bulang ai marhite tortor. On sada pake. Jadi atap adong pe holi acara-acara on sada tim ma holi baen hita. Ai ma na parlobei. Baru na paduahon adong ma holi timta pandoding. Jadi pakon musik, pakon penyanyi, dong ma holi na permanen. Huja pe holi hita, acara aha pe holi hita, boi ma tampil. Jadi on rencana ni kuriata na jenges, domu hubani na mengembangkon pelayanan i tonga-tonga ni kuriata. Janah domu hujai do ipindo hanami holi Anggo tortor holi, Lae Peria Madamanik on koordinator ni, anggo doding holi Inang Romasari. Jadi atap aha pe holi pindo sidea hubanta, sirsir ma hita boi terlibat. Ase aha, adong ma tim on. Jadi lang pala Harapan Indah, boi do nasiam manortor, boi, maju. Ai boi do nasiam mandoding, boi, maju. Bere ma banggal ni uhur na son. Kan kira-kira sonai do. Tapi anggo ai boi ibaen hita, adong ma warna i resort Cempaka Putih on. Janah boi ai holi gabe kesaksian kurianta domu hubani na mangadongkon gedung gereja. Ai sada horja, janah ai do na iarapkon ni Tuhan hubanta, etek pe hita, tapi adong warna i resort Cempaka Putih. Amin. Ea, ai ma na songon tuga-tuga hubanta, ase semangat ma hita. Lang adong hagoluhon, yang ini pun akan berlalu. Kan ai do nongkan ni pandita. Ipatupu-tupu hita pe hartanta, buka hita sia, yang ini pun akan berlalu. Kan? Jadi itutup stikerta ma ai. Bani Pengkhotbah 3 ayat 11. Semuanya indah pada waktunya. Ai ma tulisan ni stikerta ai. Jadi artini malas uhurta haganup tene. Ase holi anggo boi i mobil atap ija holi tempel hita ai. Ase tori hasoman. Jadi marungut-ungut pe mambahen mobil ai. Ibasa, semua akan indah pada waktunya. Oh. Malas uhur ni use mambahen mobil ai, kan ai do. Jadi tarima kasih ma hubanta haganupan, porsaya hita. Hita haganup do ompungan ni ruku ai. Lang adong sada be mangkatahon giangku dai. Ase marmalas ni uhur hita, bere hita na boi ibaen hita, ase dear haganupan tene. Jadi salinari tarima kasih bani Inang Bipo, hubanta haganupan, ase jongjong ma RT pakon Inang Samas Rumaida Simanjuntak, ase marsisalaman hita domu hubani pasu-pasunta na dob ondos hubanta tene. Tarima kasih ma. Kasih setia-Mu lebih dari hidupku. Jalan-jalan-Mu ya Tuhan terbaik bagiku. Yang Kau katakan, tiada dusta kutemui. Dari semua yang Kau janjikan,